Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftah babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa afdali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan analu bisirah hifdzul qur'ani wal amali bih warzuqni minhu ilman munira wa sallim tasliman katsira birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah ya hadi ya alim ya khabir ya mubin ya hadi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa at-tathbit. Rabbi yassir wa la tu'assir karim. Rabbi tammim bi khair. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Wa qala ta'ala fi kitabil aziz fala tuti'il mukadzibin waddu law tudhinu fayudhinun wa la tuti' kulla halafin mahin hammazim masya'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullim ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu 'alal khurtum. Oleh itu berpegang teguhlah pada ajaran Islam yang sedang engkau amalkan, dan janganlah engkau menurut kemauan orang-orang yang mendustakan agama Allah. Mereka suka kalaulah engkau bertolak ansur menurut kemauan mereka, supaya mereka juga bertolak ansur berlemah lembut pada zahirnya terhadapmu. Dan janganlah engkau berkisar dari pendirianmu yang benar, dan jangan menurut kemauan orang yang selalu bersumpah, lagi yang hina pendapatnya dan amalannya, yang suka mencaci, lagi yang suka menyebarkan fitnah hasutan untuk memecah belahkan orang ramai, yang sering menghalangi amalan-amalan kebaikan, yang melanggar hukum-hukum agama, lagi yang amat berdosa. Yang jahat kejam,
Yang selain itu tidak tentu pula bapanya. Adakah kerana ia seorang hartawan dan ramai anak penaknya, maka ia mendustakan agama kami? Apabila dibacakan kepadanya ayat-ayat keterangan kami, ia berkata ini ialah cerita-cerita dongeng orang-orang dahulu kala. Orang yang bersifat demikian akan didedahkan kehinaannya. Kami akan adakan tanda di atas hidungnya yang berupa belalai itu. Sadaqallahul azim. Surah Al-Qalam, Surah Al-Qalam ayat 8 hingga 16. Huraian tafsir yang panjang. Kita cuba beberapa ayat yang boleh. Firman-Nya, fala tuti'il mukadzibin. Oleh itu berpegang teguhlah pada ajaran Islam yang sedang engkau amalkan, dan janganlah engkau menurut kemauan orang-orang yang mendustakan agama Allah. Menurut Imam Ibnu Katsir rahimahullah, qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumil amin. Yaqulu ta'ala kama an'amna 'alaika wa a'tainaka asy-syar'a wal mustaqim wal khuluq al-'azim fala tuti'il mukadzibin. Allah Subhanahu wa taala berfirman bahawa sebagaimana kami telah memberikan nikmat kepadamu wahai Muhammad, dan kami berikan kepadamu syariat yang lurus dan akhlak yang agung, fala tuti'il mukadzibin. Firman-Nya dalam surah ini Al-Qalam ayat 8, maka janganlah kamu ikuti orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Di mana Imam Ibnu Katsir menyebut, pertama Allah beri nikmat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat berupa kenabian, sebagai seorang utusan Allah, Rasulullah. Dan Nabi SAW pembawa rahmat, sebagaimana firman-Nya yang biasa kita bacakan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidaklah kami utuskan kau wahai Muhammad melainkan menjadi rahmat kepada seluruh alam. Nabi ini rahmat, Nabi ini nikmat Allah beri kepada baginda Muhammad SAW. Sebagaimana disebut oleh Imam Ibnu Katsir, meriwayatkan, menukilkan dari Ibnu Umar dari sabda Nabi SAW, Inna Allah Ta'ala ba'athani rahmatan muhda bu'istu raf'a qaum wa khafdi akharin. Kata Nabi SAW, sungguhnya Allah mengutuskan aku sebagai rahmat dan merupakan hadiah dari Allah Ta'ala. Aku diutus bi raf'i qaum, untuk mengangkat kedudukan kaum itu, dan aku juga diutus menjadikan kaum itu dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Buistu bi raf'i qaum wa khafdi akhirin. Aku diutus tidak lain adalah untuk menjadikan kaum itu diangkat kedudukan. Ni rahmat, ni hadiah. Dan aku juga diutus menyebabkan kaum itu direndahkan, dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga disebut baginda SAW sebagai
yang mana yang Allah beri nikmat kepadanya sebagai sebaik-baik Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, sebaik-baik makhluk yang diciptakan. Ini nikmat. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Dalam surah Yunus Allah sebut, katakanlah dengan kurniaan dan juga dengan rahmatnya, iaitu dengan nikmat iman Islam, dengan Quran, dengan dihadirkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dengan semua itu maka hendaklah mereka merasa gembira. Itulah kegembiraan yang paling baik, yang berbanding dengan apa yang diimpunkan dalam dunia ini. Ini dia, ini nikmat. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada baginda Muhammad SAW syariat. Syariat ni jalan perundangan, syariat perundangan, peraturan sebagai seorang Rasul yang bawa syariat akhir zaman, di mana syariat dengan wahyunya, kalam Allah Al-Quran yang merupakan mukjizat terbesar baginda Muhammad SAW, maka dengan syariat sebagaimana firman-Nya dalam surah As-Saff, walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal musyrikun. Dialah Allah yang mengutuskan Rasulnya dengan petunjuk dan agama yang benar, supaya agama Islam zahir, nyata, mengatasi di atas tiap-tiap pegangan agama yang lain seluruhnya. Dan supaya mereka yang berdiri di atas jalan syirik, walaupun orang yang berdiri di atas jalan syirik benci, tak suka, tetap agama Islam zahir, nyata, jelas, yang merupakan syariat yang luruh, yang betul. Sebab tu kita setiap kali solat kita baca surah Al-Fatihah, kita mohon petunjuk, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tunjukkanlah kami jalan yang luruh, jalan Islam yang luruh, yang betul, jalan istiqamah, betul, lurus, mustaqim. Mustaqim dari kata istaqama, yastaqimu, mustaqiman, istiqamatan. Istiqamah dia sudah bahasa betul, berdiri betul, lurus, tepat, tak bengkok. Ini dia, iaitu jalan Islam. Ya Allah Ta'ala ciptakan Islam ini sesuai dulu, kini dan selamanya, sesuai dengan tempat, sesuai dengan masa, keadaan, zaman sekalipun, Islam sesuai. Dan segala masalah yang tak boleh selesai boleh diselesaikan dengan Islam. Ini dia, kita kena faham. Biasa kita dengar dalam khutbah Jumaat, dalam surah An-Nisa dibaca, ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasul, ila akhir ayat. Wahai orang-orang yang beriman, taatilah kamu kepada Allah dan taatilah kamu kepada Rasul. Disebut ati'u, diulang 2 kali, ati'ullaha wa ati'ur rasul, sebut 2 kali. Ati'u yang pertama taat kepada Allah, yang kedua taat kepada Rasul, menunjukkan ketaatan yang mutlak. Wa ulil amri minkum, bila sebut wa ulil amri minkum tak disertakan ati'u, maknanya dan taatilah kamu juga kepada ulil amri di kalangan kamu, ya ini ulil amri yang berkuasa di kalangan kamu. Yang dimaksudkan ulil amri, ulama tafsir menyebut, ada yang menyebut al-umara, pemimpin-pemimpin,
Ada ulama tafsir yang menyebut al-ulama, ulama. Dia sebut al-fuqaha, ahli hukum. Ada yang gabung al-ulama wal umara. Ulama-ulama dan pemimpin-pemimpin. Dengan syarat mereka yang berkuasa menjalankan syariat Allah, menjalankan Islam di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Ada disebut di dalam kitab Risalatul Azhar Bainal Amsi wal Yaumi wal Ghad, yang dikarang oleh Syekh Yusuf Al-Qardawi, menyebut yang dimaksud dengan ulil amri itu adalah ulamaun wa hamlatus syariah wa imamun adil. Mereka ulama, mereka itu ulama, para ulama, wa hamlatus syariah, dan pendukung kepada hukum ahkam syariat, pengamal undang-undang, hakim ke yang pengamal undang-undang, wa imamun adil, ada pemimpin yang adil ni. Apa yang dinukil oleh Syekh Yusuf Qardawi dan kitabnya menukilkan pendapat dari Syekh Asy-Syarqawi rahimahullah, salah seorang pembesar tokoh ulama Azhar. Jebut pertama al-ulama, yang kedua pendukung kepada syariat Allah, pengamal undang-undang, hakim sebagainya. Yang ketiga adalah pemimpin yang adil dengan Islam. Ini dia, ni yang dimaksudkan dengan ulil amri. Maka bila disebut pada kita fa in tanaza'tum fi syai'in, maka jika kamu berbantah-bantah dalam sesuatu perkara, baik pemimpin, rakyat, ulama'nya, yang berupa ni makhluk, ada kelemahan, ada kekurangan. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war Rasul, farudduhu ila Allah war Rasul, maka kembalilah kamu kepada Allah dan Rasul. Artinya kembali kepada Islam balik, dapat menyelesaikan masalah. Dapat selesaikan masalah, kembali kepada Islam. Negara kita dan seluruh dunia diuji dengan penyakit COVID-19. Berbagai cara yang dilaksanakan. Hari ni yang kita dengar, di mana penyakit ni, yang terkena penyakit ni meningkat. Maklumat yang kita dapat meningkat, walaupun dikatakan masih dalam kawalan, tapi meningkat. Dulu kurang, jadi meningkat. Seluruh dunia dalam keadaan kerisauan. Ekonomi jadi tak stabil dan macam-macam. Ini Allah uji dengan COVID-19. Di samping kita menurut perintah ulil amri kita, keputusan-keputusan atas kebijaksanaan pemimpin-pemimpin kita, dalam pada masa yang sama kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini kembali kepada ajaran Islam, kembali kepada Islam. Tengok Quran, tengok hadis-hadis Nabi SAW, dengan melalui para alim ulama, melalui para alim ulama yang mereka dekat dengan Nabi SAW, dekat dengan Al-Quran, yang mesti kita faham betul. Ini syariat yang Allah berikan, yang lurus, yang lurus sebagaimana disebut dalam firman-Nya, wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqu bikum an sabilihi dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah kata, dan sesungguhnya ini jalanku, jalan yang lurus, jalan Islam lurus betul, maka ikutlah kamu jalan yang lurus yang betul ni, jalan Islam, ikut. Dan jangan kamu berpecah belah mengikut jalan-jalan yang lain yang boleh menyebabkan kamu pecah belah. Demikian itu Allah berpesan, ini menasihati, mudah-mudahan kamu bertakwa. Ini dia, ini pergi penting, kembali kepada Islam. Islam jalan penyelesaian, Islam jalan yang selamat. Sebab tu kita memohon keampunan kepada Allah SWT, memohon petunjuk supaya kita diberi jalan keluar, jalan yang baik. Firman-Nya,
Allah sebut juga, qul adhi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin wa ma ana minal musyrikin. Allah kata, katakanlah ini jalanku, jalan Islam. Aku mengajak kepada agama Allah ala basirah, di atas hujah yang jelas, yang terang. Aku dan yang mengikutiku orang-orang beriman. Maksudnya Allah, tidaklah aku termasuk tergolong dalam golongan yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, diberitahu Nabi SAW wal khuluq al-azim, mempunyai akhlak yang agung. Maka dengan sebab itu fala tuti'il mukadzibin, dalam ayat ni, maka jangan engkau wahai Muhammad turuti orang yang mendustakan ayat-ayat Allah, keterangan-keterangan Allah. Bila mana baginda SAW dengan apa yang dikatakan, diberikan nikmat dengan syariat yang betul, yang lurus, yang mengatasi pegangan agama yang lain, dan juga mempunyai akhlak yang agung, jangan turuti orang yang berdusta. Ini dia. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ditawar berbagai-bagai kepada diri baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh musuh. Namun Nabi SAW tetap berpegang teguh pada Islam. Ini disebut dalam apa yang dinyatakan oleh Imam Al-Mawardi, yang diriwayatkan oleh Abu Rawh dari Ad-Dhahak, bahawa seorang-orang musyrik mengutuskan Amir bin Tufail. Lalu Amir bin Tufail mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, syaqaqta asana wa sababta alihatana wa khalafta dina abaika fa in kunta faqiran aghnaynaka wa in kunta majnunan dawaynaka wa in hawaita imra'ata zawwajnakaha. Faqala Rasulullah SAW, lastu bifaqir wala majnun wala hawaitum ra'ah, ana Rasulullah ilaikum ad'ukum min ibadatil asnami ila ibadatih. Nabi SAW bersabda, bila mana Amir bin At-Tufail mengatakan kepada Nabi, engkau memecah belahkan kumpulan kami, kaum kami, engkau mencela Tuhan-Tuhan kami. Dikatakan Tuhan-Tuhan mereka, berhala-berhala itu ada 360 berhala. Berhala yang terkenal, berhala Lata, Uzza, Manah, ni terkenal. Engkau menyalahi agama nenek moyang kami. Kalau Nabi menyeru mereka sebagaimana firman-Nya, wa idza qila la umuttabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfayna alai aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun. Surah Al-Baqarah. Dan apabila dikatakan kepada mereka, ikutlah apa yang Allah Ta'ala telah turunkan, wahyu Allah, ikut, mereka jawab, bahkan kami menuruti apa yang kami dapati perolehi dari nenek moyang kami. Dan apakah kalau nenek moyang mereka tak mendapat petunjuk, tak mengerti, nak ikut juga ni. Ini ikut tradisi nenek moyang, ajaran yang bersalahan, yang bertentangan Islam. Walaupun kita tak nafi ada adat petua-petua orang dulu-dulu, selagi mana tak salah syarak, boleh kita ambil. Ada hikmah yang baik yang boleh kita ambil. Namun begitu sekiranya menyalahi dengan syarak, maka sama sekali tak boleh ikut. Ikut agama nenek moyang. Kalau yang betul agama nenek moyang, patut ikut ajaran Nabi Ibrahim, Nabi Ismail alaihissalam. Maka jika engkau dalam keadaan fakir miskin, kami yang kayakan engkau. Jika engkau gila, ada penyakit sawan, kami yang rawat engkau. Jika engkau inginkan perempuan, nescaya kami yang kami kahwinkan engkau dengan mana-mana perempuan. Lalu Nabi mengatakan, aku tak miskin, aku tak gila penyakit sawan.
Aku tidak inginkan perempuan semata-mata. Aku Rasulullah, utusan Allah, diutus pada kamu. Aku ajak kamu dari perhambaan, pengibadatan kepada patung berhala, kepada pengibadatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini juga menjelaskan di mana memerintahkan Rasulullah SAW agar tetap menolak segala macam tawaran, ajakan dan keinginan orang-orang musyrik Mekah yang tidak mahu mendengarkan ayat-ayat Allah, bahkan mereka mendustakannya. Rasulullah SAW dilarang mengikuti mereka kerana mereka berada di jalan yang sesat, sedang baginda telah berada di jalan yang lurus. Sebagaimana Allah juga berfirman dalam surah Al-An'am ayat 116, wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun. Dan jika kamu mengikuti, wa in tuti', mengikuti, menuruti, aktsara man fil ardi, kebanyakan orang di bumi ini. Kalau kamu nak turut orang yang banyak kat bumi, nak ikut selera orang, yudilluka an sabilillah, nescaya mereka akan menyesatkanmu dari jalan Allah. Kalau nak agama ni kita nak ikut selera orang, sedap orang, keinginan orang. Ulama ikut kata orang awam, ulama ikut kata pemimpin. Maksud kalau ikut tak salah syarak, tak jadi masalah. Yang maksud ikut turut dengan menyalahi agama, agama yang kita pegang, terpaksa kita bersalahan dengan agama yang kita pegang sebab kita nak ikut selera orang, perasaan orang. Agama bukan macam tu. Kata Imam Ibn Sirin, seorang tokoh, Imam Ibn Sirin. Imam Ibn Sirin sezaman dengan Al-Hasanul Basri. Duduk sezaman dengan Al-Hasanul Basri. Anak murid kepada anak murid kepada para sahabat, seorang tabi'in juga. Di mana Ibn Sirin yang pakar dalam bidang ilmu takbir mimpi, boleh tafsir mimpi, terkenal dengan tafsir mimpi. Seorang ahli hukum juga di zamannya, tapi pendapat-pendapatnya tak masyhur sebagaimana yang lain. Tapi beliau masyhur dalam bab takbir mimpi. Ada kitab buku tentang tafsir Al-Ahlam oleh Imam Ibn Sirin tentang takbir mimpi. Maka Ibn Sirin mengatakan, inna azal ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Dan sesungguhnya ilmu ini merupakan agama. Ilmu ini merupakan agama. Ini merupakan wahyu, ilmu agama. Maka lihatlah dari siapa kamu ambil agama kamu. Maka kita tengok dari siapa kita ambil agama kita. Dari siapa. Maka di mana agama Islam tak boleh ikut selera orang masyarakat. Agama mesti ikut agama. Walaupun kita seorang, ibarat gitulah bahasanya. Kalau kita seorang, andai kata betul dengan Islam, betul dengan Islam, yang lain, yang ramai ni, yang banyak ni bersalahan dengan Islam, jangan ikut. Yudilluka an sabilillah, nescaya mereka akan menyesatkan engkau dari jalan Allah. Iyattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun. Yang mereka ikuti hanyalah prasangka sahaja, dan mereka hanyalah membuat kebohongan. Prasangka, persepsi. Sama hari ni, walaupun teknologi maklumat tanpa sempadan hari ni, dengan dunia internet hari ni, maklumat yang kita dapat sangat cepat. Maklumat cepat yang boleh dapat. Kita tak tahu maklumat itu dari mana, sumber mana. Dalam pada masa yang sama,
kadang-kadang banyak netizen, masyarakat awam, maklumat yang dia dapat, yang dia dikongsi, kadang-kadang banyak yang persepsi, banyak tanggapan aja, banyak tanggapan, banyak persepsi. Bila tak dapat maklumat tepat, sehingga kan kadang-kadang apa yang berlaku, mereka bersengketa antara satu sama lain, bergaduh antara satu sama lain dengan sentimen masing-masing. Hari ni ada sentimen dia, dia puak golongan ini, dia golongan ini, dia sentimen kepada golongan yang dia duduk. Akhirnya bertembung antara kebenaran dan kebatilan. Dia ambil kebatilan sebab kena dengan golongan dia. Ini sentimen, ni bahaya. Kerana Islam tertegak dengan hujah yang betul, yang jelas. Akhirnya dia hukum. Dia hukum suka hati dia. Ini bahaya. Ini kita kena faham. Firmannya lagi, wad'u law tudhinu fayudhinun. Mereka suka kalaulah engkau bertolak ansur menurut kemauan mereka, supaya mereka juga bertolak ansur, berlemah lembut pada zahirnya terhadapmu. Dalam ayat ini disebut law tudhinu fayudhinun. Kalau engkau berlunak, engkau berlunak menurut kemauan mereka, kehendak mereka, maka mereka sanggup untuk bertolak ansur pada zahirnya saja. Ini dia, di mana disebut pada kita, menurut Imam Ibnu Katsir, waddu law tud'inu fayudhinun. Dan waddu, mereka suka, mereka ingin kalau engkau berlunak. Ini mengikut kemauan mereka, lalu mereka berlunak terhadapmu. Qala Ibnu Abbas law turakhisu lahum wa yurakhisun. Wa qala Mujahid waddu law tudhinu tarkanu ila alihatihim wa tatruku ma anta alaihi minal haqq. Maksudnya, menurut Ibnu Abbas, mereka menginginkan agar kamu bersikap lunak kepada mereka, dan mereka akan membalasnya dengan sikap lunak pula kepadamu. Bila disebut oleh Ibnu Abbas law turakhisu, kalau engkau memberi rukhsah, keringanan, beri keringanan. Ini perkara yang bersalahan dengan syarak. Walaupun rukhsah ni ada dalam Islam, yang betul dalam bab contoh musafir, boleh buat jamak, boleh qasar. Ini rukhsah dalam Islam. Ada perkara-perkara rukhsah, kita tak nafi. Namun yang dimaksudkan mereka meminta sesuatu, kalau engkau memberi suatu keringanan dalam hukum yang sepatutnya diikut, dia ambil ringan. Maknanya tak melaksanakan hukum yang betul, maka mereka juga boleh terima engkau. Kalau Nabi SAW nak sangat jadi pemimpin Mekah, jadi raja Mekah, jadi orang besar, harta banyak, Nabi pilih itu. Tapi Nabi angkat Islam dulu. Islam angkat, syarat Nabi letak Islam dulu. Apa erti jadi pembesar Mekah, pemimpin Mekah, harta banyak, dalam keadaan Islam diletak ke belakang? Tidak. Kata Imam Mujahid pula, tarkanu ila alihatihim wa tatruku ma anta alaihi minal haqq. Ya, ini agar kamu tunduk patuh kepada sembahan-sembahan mereka, dan kamu tinggalkan perkara yang hak menjadi peganganmu. Firmannya, wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Dan jangan kau cenderung kepada mereka yang zalim. Kau cenderung kepada mereka, wala tarkanu ilal ladzina zalamu, jangan kau cenderung kepada orang yang zalim, maka menjadi penyebab kau disentuh dengan api neraka. Ini dia, dijelas kepada kita dalam ayat ini menurut apa yang disebut oleh
Imam Al-Mawardi menukilkan, fihi sittatun ta'wilat, padanya ada 6 takwil, 6 tafsiran takwil. Pertama, ahaduha ma'nahu waddu law takfuru fayakfuruna qalahu as-suddi wad-dhaha. Pertama, maknanya mereka merasa lunak kalau engkau kufur, lalu mereka pun kufur. Ini dia. Ini berlaku antara dari itu, berkait dengan surah Al-Kafirun. Qul ya, bismillahirrahmanirrahim, qul ya ayyuhal kafirun, katakanlah wahai orang-orang kafir. Ini Quran sebut. Terjemahannya, katakanlah wahai orang-orang kafir. Ada orang pula kalau sebut orang kafir apa ni ustaz, cakap orang kafir, orang kafir. Quran beritahu orang kafir, kata, sebutlah non muslim, bukan Islam. Sebab kita bila kita kata orang tu kafir, maksudnya membezakan antara orang Islam dan orang kafir. Bukan bila kita kata orang itu orang kafir, kita menghina orang kafir itu. Ini kena faham. Ini kena faham. Sebab kalau dari sudut bahasa, kafir, perkataan kafir daripada kafara. Kafara dari sudut bahasa menutup, tertutup, menutup. Aghta, tutup. Kafara engkar, menolak. Ertinya menolak Islam. Jadi sesuai lah. Mereka memang tolak Islam. Kalau Islam baru kita kata dia Islam. Kafir ni maksud kamu tak terima Islam. Itu maksud kafir, kamu tak terima Islam. Kalau kamu terima Islam, saya boleh cakap kamu Islam lah. Ini dia, kita kena faham. Kita kena perjelas benda dia, kena perjelas. Maknanya kami ni cakap kafir, kamu ni kafir, Meng ke Chong, bukan sebab kamu ni kami hina kamu, tidak. Bahkan dalam agama lain, Buddha, Hindu, Kristian menyebut agama lain yang bukan agama mereka dengan macam-macam. Ini kita kena kalau orang orang agama lain disebut kepada agama ni, dia ada nama-nama dia juga. Ada kata kambing yang tersesat, ada kata gitu, kambing yang tersesat. Sebut kita kambing yang tersesat, agama yang selain agama dia kambing yang tersesat. Saya tak tahu Yahudi ataupun Kristian mengatakan begitu. Ini tak pelik. Islam kita kata mereka yang bukan Islam kafir. Maknanya mereka ni kafir, maknanya yang menolak, yang mengingkari, maknanya mengingkari Islam, menolak Islam. Memang dia tak nak Islam pun. Jadi sesuailah, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Kita katakanlah, wahai orang-orang yang kafir, la a'budu ma ta'budun, tidak aku menyembah apa yang kamu sembah. Ini jelas, ini pendirian dalam Islam. Tidak aku menyembah apa yang kamu sembah. Wala antum abiduna ma a'bud, dan tidaklah kamu menjadi penyembah apa yang aku sembah. Wala ana abidum ma abadtum, dan tidaklah aku menjadi penyembah apa yang kamu sembah. Wala antum abiduna ma a'bud, dan tidaklah kamu menjadi penyembah apa yang aku sembah. Lakum dinukum waliyadin, bagi kamu agama kamu dan bagiku agamaku. Ini prinsip pendirian. Tak boleh sekejap ada riwayat dari sini mengatakan antaranya disebut oleh riwayat Ibnu Ishaq yang dinukilkan oleh Imam Ibnu Katsir. Bila mereka bertemu, ini sebab nuzul Al-Walid bin Al-Mughirah, Al-As bin Wa'il, Al-Aswad bin Abdul Muttalib, Umayyah bin Khalaf, pembesar musyrikin, jumpa Nabi SAW mengatakan, ya Muhammad, halumma fal ta'bud ma na'bud wa na'budu ma ta'budu wa nashtariku nahnu wa anta fi amrina kulluh fi amrina kullih fa in kana alladhi ji'ta bi khairan mimma bi aidina kunna qad syaraknaka fihi wa akhadhna bi hazzina minhu wa in kana alladhi bi aidina khairan mimma bi yadayka kunta qad syaraktana fi amrina wa akhadhta bi hazzika minhu
Fa anzalallahu ta'ala qul ya ayyuhal kafirun. Mereka kata, wahai Muhammad, marilah, maka hendaklah engkau sembah apa yang kami sembah, dan kami sanggup sembah apa yang engkau sembah. Kau sembah Tuhan kami sembah juga Tuhan kau. Kita berkongsi. Kita berkongsi. Sama-sama berkongsi. Engkau pada urusan kami pada urusan engkau. Jika yang engkau bawa tu baik untuk kami, sesuai dengan kami, sesuai dengan selera kami ikut. Ada hukum yang rasa kami tengok sesuai, kami ikut. Kau ikut apa, kami ikut. Kami berkongsi kepadamu, kami mengambil bahagian yang baik, imbuan yang baik darinya, dari agama yang engkau pegang. Jika apa yang ada pada sisi kami itu baik, engkau pula berkongsi pada urusan kami, engkau ambil bahagian yang baik dari kami untukmu. Sampai peringkat itu. Diajak begitu. Tetapi jelas, lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu, bagiku agama aku. Artinya, nak kata macam mana prinsip agama. Kita tetap dengan Islam secara menyeluruh. Tak boleh dalam sebahagian hukum pakai, sebahagian hukum tak pakai. Macam kaum Bani Israel, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Maka apakah kamu beriman dengan sebahagian hukum dan kamu kufur, engkar sebahagian hukum yang lain. Menurut Imam Abu Ja'far Al-Thani, waddu law tad'afu fayad'afun. Mereka suka kalau engkau lemah, lalu mereka pun menjadi lemah. Lemah, lunak. Jadi lemah. Mereka suka kalau engkau lemah, lalu mereka lemah. Al-Faraq mengatakan as-salih law talinu fayalinuna. Qalahu Al-Faraq. Mereka suka kalau engkau lunak, lemah lembut, lalu mereka pun lemah lembut juga. Ini dia. Lemah lembut dalam dakwah tak jadi masalah, tapi tengok kepada keadaan yang sesuai, lemah lembut. Orang suka sopan santun, orang suka. Tapi dalam ada masa yang sama, ada perkara kena tegas. Ini dia. Ar-Rabi' law takzibu law tukadzibu fayukadzibuna. Qalau Ar-Rabi' Ibnu Anas. Kalau engkau berdusta, mereka suka engkau berdusta, lalu mereka pun berdusta. Maknanya menolak kebenaran. Al-Khamis law turakhisu lahum fayurakhisuna lak. Qalau Ibnu Abbas, pendapat Ibnu Abbas, mereka suka kalau engkau memberi suatu kebenaran, keringanan dalam perkara hukum agama yang menyalahi agama, lalu mereka juga dalam pada masa yang sama juga dalam keadaan senang. Engkau menyenangkan mereka, mereka pun senangkan engkau. As-sadis yang keenam, antazhaba an hadzal amr fayadhhabuna ma'ak. Qalahu Qatadah, kata Qatadah, mereka suka untuk engkau pergi dari urusan ini, artinya melenyapkan urusan ini, buang urusan agama ini, lalu mereka sanggup bersamamu, pergi bersamamu, bersama dengan engkau. Kalau engkau buang urusan agama ini, mereka sanggup bersama dengan engkau. Ini dia. Dimaksudkan begini. Dan perkataan tudhinu fayudhinun, tudhinu, dari kata adahana, yudahinu, mudahanatan, al-mudahanah. Mudahanah ni juga orang sebut mengampu. Orang mengampu ni, mudahanah ni mengampu ni. Perkataan mudahanah, Imam Al-Mawardi menukilkan ahadu umma mujamalah al-adu wa mumayalatuhu. Bermujamalah kepada musuh. Maknanya mujamalah musuh, maknanya memuji-muji musuh. Dan menunjukkan rasa senang dengan musuh. Dalam Islam, perangai mengampu ni tak baik. Tak baik. Memuji-muji yang melampau tak baik. Puji ni boleh, atas penghargaan kita, puji.
untuk atas dasar dakwah. Ini tak jadi masalah. Tapi mujamalah untuk menginginkan sesuatu. Mudahana. Mengampu ni dia inginkan sesuatu untuk periuk nasi ke apa ke. Lalu meninggalkan kebaikan dalam perkara kebaikan. Ditinggalkan ngampu-ngampu. Orang kata kipas ke mengipas orang yang atas, orang yang ada pengaruh, ada kekuasaan. Ini dia. Ini dalam Islam tak boleh, salah. Nabi tak ngampu-ngampu, pembesar-pembesar tak ngampu. Nabi dakwah dengan cara yang jelas. Athani maksud juga annaha an-nifaq wa tarkul munasahah qalahu al-mufaddil fahiya ala hadzal wajhi madhmumah wa ala al-wajhi al-awwal ghair madhmumah. Bahawa sifat munafik. Jangan kau jadi sifat munafik. Meninggalkan munasahah, meninggalkan saling nasihat menasihati, saling tegur menegur menurut al-mufaddil, maka atas makna ini bersifat mazmumah. Atas makna yang pertama tidak mazmumah, maknanya sekadar mujamalah, mujamalah dengan maksud yang umum, tetapi yang lebih sampai bersikap munafik. Ada perkara terima musuh, tangguh tinggalkan agama kerana musuh, meninggalkan teguran nasihat. Sedangkan dalam Islam diajar mereka yang tak rugi dalam Islam. Dalam surah Al-Asr, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia benar-benar di dalam kerugian, melainkan pertama orang yang beriman, kedua orang yang beramal soleh, wa amilus solihat, yang sifatnya watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr, yang saling berpesan-pesan, nasihat menasihati dalam perkara kebenaran, amar ma'ruf nahi mungkar, kebenaran, saling nasihat menasihati, dan juga saling menasihati dalam perkara kesabaran apabila ditimpa suatu musibah dalam menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat orang Islam diajar begitu. Saling nasihat menasihati. Ad-dinun nasihah. Agama itu nasihat menasihati. Agama itu nasihat menasihati. Riwayat Imam Muslim. Ini kita kena faham. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Kita sambung akan datang. Aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtamat ala muhabbatik wal taqan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atik fazikillahumma rabitataha fazikillahumma rabitataha fazikillahumma rabitataha wa adim buddaha wa hadiya subulaha wa mula binurikal ladzi la yakhbu wa syrah sudura bi faidil imani bik wa jamili tawakkuli alaika wa ahya bi ma'rifatik wa min al-syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa nas'aluka al-'afiyata fid dunya wal akhirah wa nas'aluka al-'afiyata fi kulli baliyah wa nas'aluka al-'afiyata min kulli baliyah wa nas'aluka tamamal ghina 'anil nas. Tahassanna bi'izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'ala al-hayy alladhi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma kshif 'anna al-bala'a wal waba'a wal fahsya ma la yakshifu ahadan ghayruk. Allahumma ihfazna wal muslimin. Allahumma ihfazna wal muslimin. Allahumma ihfazna wal muslimin wa qina wa iyyahum syarral makhawif ajma'in wa ihfazna minal fitani wal waba'i wa syururil ghawgha'i wa sawlatil zalimin waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Allahumma srif 'anna al-qahta wal ghalaa wal waba'
وجميع أنواع البلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا. ربنا اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.